Emhlabeni nasemazulwini akekho ofana nawe, akekho ofana nawe. Ngithi emhlabeni, emhlabeni nasemazulwini, hayi, akekho ofana nawe. Oh, ofana nawe, hayi, akekho ofana nawe, hayi, akekho ofana nawe. Yes, Lord. Incwadi ya Ephesus chapter 4, livesi leqala kuya evesini lesithupha. Lomunye angivulele incwadi ya Philippians chapter 2, angifundzele khona verse 2. Lona wekugcina mane asivulele Matthew chapter 16, afundze khona verse 13 kuya ku18. Bathandekayo, siyanibingelela, siyanivusela, siyanihlonipha, sihlonipha buholi belibandla, mfundisi babe Mangwe namake lekungibona basungula le ministry. Yavusela kubabe phakathi namake mfundisi make phakathi. Hlonipha babe Mthethwa namake tinceku tababe uNkulunkulu lakatithumile nakalatisebenzisako kuva livi lakhe, kuva liphimbo lakhe, kuva kukhuluma kwakhe, kuva kwenta kwakhe lokwehlukile kunekwenta kwebantfu. Ngivusela bobabe bonke lesikhonta nabo nalabacala kuba nathi kanye namuhla. Ngivusela bomake bonke lesihlale sihlangana nabo nalabo leNkulunkulu namuhla atsite ababuye batohlanganyela ngalanga kithi. Ngivusela i-praise and worship team behind me nebhendi yayo. Ngiyabahlonipha kakhulu bantu labasha. Ngiyanibingelela bo-usher bami eminyango, Sunday scholars, ngiyanibingelela, ngiyanihlonipha nonke bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. This is the day that the Lord has made and we are going to rejoice in it, hot as it is, but ngiyacela silifunze live lenkosi. Ligama lenkosi malibonga. Siyabonga kakhulu babeMthethwa for today's lesson, for all the other lessons lesihlale siwathola nalesitawathola. Leya namuhla itawubonakala ungazuthi ngikopile, kanzi ngizokhuluma exactly what God wants this particular church to know egameni lika Jesu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane longahluleki nalonga give up ngathi. Ngicela kumemetela indzaba yekwala ku give up empilweni namhla ekuseni. Refuse to give up. Wena nje njengemuntu yala to give up. Laba labafundzisa bo biology bathi nabasihlekisa basikitata bathi there were millions of those things then, kwaphumelela wena wedvwana. Don't give up. Ungavumi lokhu sengathi sekuyalele pressure seyiyamounta, longathi lobuhlungu abusachazeki, longathi lobuhlungu sebuyathothana. We are about to deliver. Any pregnant woman in the labor ward will tell you. When I came here, the intervals abengasondzeli kangaka. Lo sekuthothana kangaka. Kusho ukuthi sowutawubeleka. Ligama leNkosi malibongwe. Please don't give up on yourself. Simo siyaphikisa. Ngiyavuma nami from where I am siyaphikisa. But please sabusamehlulekisa moya ongcwele lokuwe. You are a conqueror. You are more than a conqueror. Even this will pass. This too shall pass. Kubukeka kungathi kukufofobetela ekoneni. Kwentiwa ngilokuthi Sathane uNkulunkulu sowukhulule lolubonza lwabomanyovu. Sekukhululeke lolubonza lwabomanyovu. Loselum attacker kungako naye asazama kuphakamisa amandla. But don't give up on yourself. I bless God that you are here today. You woke up amidst all we are going through. Kunengi ngiyavuma. But may we not give up on ourselves. Legama leNkosi malibongwe. That is my opening statement bazalwane ngiyanivusela sizama kunitshela ukuthi siyanithanda. Sizama nokunikhumbuta make Dudu Maseko. Kuthi loyo muntu lomthandzako at the pinnacle of the hierarchy noma lolo lapha loqabanga ukuthi ulapha esiqongweni. He wasn't blown by wind to be where he is. Khona la engca khona. Khona la hlukubedeke khona khona naye lafisa ungathi ngangiyayiyekela lento. But akazange ayekela. Lo Jesu lomkhondako nesikhathi lathi babesusa khona lenzebe. Akusiko lula we understand. But ukhona uNkulunkulu. Futhi usesenguye. Azange aphendula ngalendlela lengimphendulela ngayo mina namhla. Wathamba nimtshele lenikubonako. Mtsheleni Johane khona lejele la khona khona. Uthi labaphilako bayaphiliswa lebe bagula bayaphila. Lebe bahleli phasi basukumile nyalo bayagijima. Lele lebe bangeva bakhona kuphendula ngoba sebayeva. Don't give up. Someone sings a song guys uthi the longer I serve him the sweeter he grows. Each day is like heaven and my life and my heart and Oh. my life overflows. The longer I serve him, the sweeter he grows. Siya ku December make mthethwa. Companies ikakhulu ngale atabe award some of their servants, some of their employees for long service. Kuyabita simkhonde because there's a word. Ingeke ibe khona lamhlabeni ingabi khona ezulwini. The longer I serve the sweeter the sweeter he and the grows. more More that I love, there's more love more love he each day, each day, each day. It's like heaven and my heart overflow because the longer I serve is the sweeter. the sweeter. Come on, say it like you believe it. Father, the longer I serve my Father is the sweeter he grows. And the more there's more love that he bestows. Lord. That's why each day Is like is like heaven in my heart, my heart. Oh, my Lord, Hey. The Lord, I serve Is the sweeter. Come on, say it for the last time. Father, the Lord. That is when he's sweeter he becomes. Yes, the more that I continue to love him, there's more love that he gives. That's why each day and each day should not be ordinary, should be like heaven. My heart, oh, overflows. The Lord that I serve, the sweeter he grows. Oh, Jesus. Ay, each day is like and my heart Overflows. The Lord I serve, the sweeter he grows. Thank you, Jesus. The sweeter and the more there's more love, there's more love that he bestows each day. Each day is like heaven. My Father and my life and my heart overflows. The Lord I serve, the sweeter he grows. Singamupha lidumo letandla. Alamane sicale ngalo Ephesus chapter 4, bandla laseEfesu libhalelwa nguPaula, livesi leqala kuya kuverse 6. Ngiyanincenga ukuthi nihambe ngalokufanele kubitwana nabitwa ngako. Nikhombise luthando lwenu ngekubeketelelana. Ngekutfobeka konke nangebubunene nangekucinisela nibokhuthalela kugcina bunye bamoya ngesibopho sekuthula. Munye umtimba, munye namoya, njengoba lilinye nelithemba lenabitelwa kulo. Yinye iNkhosi, kunye kukholwa, munye umbhabhatiso, munye Nkulunkulu longubabe wetfu sonkhe, longetulu kwabo bonke nalongekhatsi kwabo bonke nakubo bonke. Lamane silandzelise nga Philippians 2, chapter 2 verse 4. Bayabonga wena Babe, endodana ndodana futhi nawe moya nawe moya oyingcwele uNkulunkulu Nkulunkulu emnyengu. Verse 2. Gcwalisani kutfokota kwami ngekutsi nibe mcondvo munye, nelutsandvo lunye, nenhlitiyo yinye, nemgomo munye. Let's go to Matthew chapter 16. Nkulunkulu munye bayabonga bayabonga wena baba wena baba bonga nendodana nawe moya Nawe moya oyingcwele oyi 13 to 16. Jesu wesuka lapho waya eveni lelisedvute nelidolobha laseKhesariya Philip. Lapho efike wabuta abafundzi bakhe wathi, "Bantfu bathi indvodzana yemuntfu ingubani?" Bamphendvula bathi, "Labanye bathi inguJohane umbhabhatisi, labanye bathi inguElijah, kantsi labanye bathi inguJeremiya nome ingulomunye nje webaprofeti." Wababuta wathi, "Nineke nithi ngingubani?" Simon Petro waphendvula wathi, "UnguKristu indvodzana yaNkulunkulu lophilayo." 17. Jesu waphendvula wathi kuye, "Ubusisiwe wena Simon waJohane, ngobe lokho awukakwembulelwa ngumuntfu kodvwa kepha nguBabe losezulwini." Ngiyacela sisithandaza usibusisele kufundwa kwelivi laNkulunkulu. Siyabonga Babe livi lakho lotsite Nkosi lisibane etinyaweni tetfu. Phindza Babe wetfu loyingcwele ukhulumisane nathi ngalo ngegama lika Jesu. Fihla Babe umgcotshwa wakho nalamhla ekuseni ngegama lika Jesu. Sive wena uNkulunkulu ukhulumisana nathi. Babe wetfu loyingcwele yenta naku Nkosi ngelivi lakho longakake wakwenta namuhla imini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Cela kukhuluma kafishane bazalwane inhlitiyo yaNkulunkulu ngelibandla. Kafishane nje bazalwane inhlitiyo yaNkulunkulu ngelibandla. I doubt ukuthi kusengiko nakulesi singiko lamuhla. That is my personal opinion. I may be wrong. But nangibuka around ungathi lenjongo yaNkulunkulu labenayo eqaleni ngelibandla iya ngekusilahlekela imihla nemalanga. Asahambile Jesu nebafundzi bakhe umgamu, asahambile nabo emalanga. Uma namuhla uyababuta ukuthi yebonini bantu bathi ngingibani la ngaphandle, disregarding the other responses labamniketa wona ukuthi bantu la ngaphandle bathi wena unguJohane umbhabhatisi. Bantu la ngaphandle nababuka wena babuka nje lomnye webaprofeti. Bantu basho ukuthi wena nje la ngaphandle unguJeremiah. As if abengakaka kuve lokho. He turns around to say, and then nine ke ngoba sengihambe nani amalanga lathide. Usiyafunza bazalwane kokho ukuthi nase usinzisiwe igrowth kufanele ibe khona. Waze wavuma babegwebu wathi ngiyamthanda Jesu njengenkosi nemsindzisi wempilo yami. Sibhekile ukuthi ukhule. Asikabheki ukuthi kukhuluma kwakho ayinathi ngithi ngile spirit that operates in you, the Holy Spirit who resides in you, nguyeke lokufanele afacilitate lokukhula kwakho. Mane na ungafuni nayo indlela yokukufuca. Jesu ubabuta lamagama, and for the first time we hear him talking about the foundation of the church. Uthi nakapha, and thank God uyikhuluma lendzaba ye foundation yalelibandla lekungilona lisenhlitweni yakhe ukukhuluma la kunema Gentiles lamanengikhona. Uthi bantu bathi ngingibani nineke. Simon uphakamisa sandla uthi wo wena you are Christ. Uyindvodzana yaNkulunkulu lophila kude kube phakathi. Excitedly I want to believe Jesus says kude namunye bekakangwembulela lento loyikhulumako Paul. Petro. He says, Nami ke, I am calling you Peter, and I am saying the name means rock. NgesiGreek leligama lelithi rock neligama lelithi Peter lina same pronunciation, lina same sound. Kungako athi nami I am calling you Peter and I am saying upon this rock I will build my church. Simile pulpit sathi wathi Jesu libandla lakhe uyawulakhela etika Petro cha ke. Jesu abethi libandla lakhe uyawulakhela upon this divine confession. Because it wasn't just a mere an ordinary confession. It was divine. Abekwembulelwe uNkulunkulu. Kuthi wena usiye munye webaprofeti. And this was about 2.5 years Petro ahambile naNkulunkulu. Kuhamba kwakhe naNkulunkulu kuyalikhombisa lizinga. Uke wathi ngayitolo wena uyinkosi, kodwa lamhla uthi ena wena unguKristu. That is why Jesus turns around to say, upon this rock I am going to build my church. Bekufanele bathandekayo, when you leave fellowship, when you stop fellowshipping with us, uyokhonta kulelinye libandla, uke ulilalele kuqala ukuthi liphakamisa bani. Ngoba laze laphakamisa make shongo wakhona, ngiyakucela phuma nganangu yomnyango. Na umunye umnyango wakhona hlala ube polite, ngakusasa ungabuyeli uyofuna libandla la kuphakanyiswa Kristu khona. Upon this divine confession, aphindze athi Paul nakabhala in the book of Hebrews, athi bambelelani kuso leso sivumo senu lena senda. Sithini lesivumo? Sithi uyinkosi yemakhosi, uphakeme kakhulu, akekho lo njengawe. Uthi upon the foundation, upon this foundation, that is where all churches noma all denominations, ngoba phela libandla linye bese kuba nalamaqembu ke lehlukile, but libandla linye nalinye ngalinye. Nawungena ngakhathi ungakabakhanzi bathi lapha ehleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe babe kunenjabulo. Gama lakhe, igama lakhe yamazi, yamazi lapha ehleli khona uJesu ke, lapha ehleli khona kune ebukhoneni bakhe, ebukhoneni kune yeheni igama lakhe, igama lakhe mina ngiyamazi, ngiyamazi. Lapha hleli khona. Lapha Lapha hleli. Kunesimanga. Ubhalela libandla laseFesu. Indzawo yaseFesu bazalwane is very important ku origin yelibandla. Kungakujabhisi ukuthi the same God le ku Revelations 2 uthuma John uthi bhalela libandla laseEphesus kulawo mabandla langu7 labe sawathethisa uNkulunkulu. Kodwa lelindzawo yaseFesu isemlandweni lomkhulu, imqokwa emlandweni welibandla, isimqokwa emlandweni wa the first church. Uthi lolobhalako indzawo yaseFesu yayindzawo i center of commerce, kwakuyi center of communication. Ungajabhi kuva ukuthi the same place was a center of idol worship, unfortunately or fortunately, ngoba kufuna letinto sikubuke ngala siphinde sikubuke nangala. Indzawo yaseFesu kwakuyi center yokuthengiselana, kwaphindze kwaba i-center la kwakuworshipwa khona tithixo. Sithixo sangaleso sikhathi babedube eligama laso kwakunguDeyana, labanye ke babhali bambita Artemis, a female babemhlanga was worshipped ngaleto tikhathi. Kuthiwa lesi le statue, ngoba kwakukhondwa kahle kahle letintfo letibatiwe, lendzawo yayinabo silver smith labanengi. Kungako enikhona lothi uyaliguquka ukhanza sekuna Artemis, enikhona uyaliguquka ukhanza sekuna Diana. So this particular idol abe nemabele lamanengi all around the body. Uyanaka kuthi sithixo kuthiwa ndzawo thithe kwakufika kufakwe imali, bebabhilivela ukuthi na ufike wamunya lamabele alodiyana utawuthola inhlanhla. Thina bazalwana sisibo benhlanhla. Even as we shall sending our form 5s to resit their examination, asisho ukuthi good luck. No, we're saying God's grace be upon you, ngoba sisibo benhlanhla. Once emlonyeni wakho wakhuluma ngibe nenhlanhla ngathola umsebenzi, akusinhlanhla, lalela, sibusiso lesivela kuSimakade. Bantu bebabhilivela ukuthi na umunye emabele alomzalwane, umzalwane kumbe kwakuyini, utawufike uthole inhlanhla. Babephakathi emadvodza emswahlela tisu tabo letinkulu naletincane, tilevu tabo letinze naletimfishane, abegobondzela amunye nasi sithixo. Wafika Paul. Ungako na ufundza chapter 5 yamuva Paul sokhombisa kukwata, ngoba abafati bangaletho tikhatsi kuleyo ndzawo bese beva ungathi nemadvodza abo kufuna baworshiphe, ngoba ngeke uyomunya lesasithixo ngikhona ngila endlini. Kwase abafati banika i-elevation of some sort, and when Paul came wayenyanyekisa lento, wathi munye uNkulunkulu lekufanele akhona. Waveta sithombe saNkulunkulu, waveta injongo yaNkulunkulu ngelibandla. Uma uNkulunkulu afisa libandla abethandazela intfo leyawuba yinye. It is unfortunate ukuthi close to 2000 years kuze kube nyalo libandla kalisiko united, let alone mina kungasiko united ama denominations, kubi kangakanani ke lasisodwana. Kodwa ngiyambonga mina uNkulunkulu, mana akekho make futhi sikubonile thina nabo babe phakathi nasiyawuthandaza khabo Smalls, sangena kuleli bandla kulendlu silandzelwa baseZion, ngoba phela babe ukhonda khona. So nabangena uthi lo mnyasihambeni kakhulu khona laba silandzelako, but azange sahlupheka, safike sahlala, bangena nabo bazalwane, sathandaza nabo, sahlabela nabo. Ngathi la ngiyiyekela khona ingoma, wayithatha bhuti lofake lokumhlophe, wayiphakamisa yayedulu, wathi laqedza kushumayela khona ababephakathi, wathi wabo umshumayeli nami ngijoyina kulelo verse. Kwavela lengekhathi kimi ukuthi nayi lento, nasi lesithombe leNkulunkulu anaso ngelibandla, where there's going to be one body, because there's only one spirit and there's only one baptism, there's only one faith. Ake kume kwehlukana endlini yenkosi, mani kwehlukanisa libandla la Kristu. Saphuma lengephandle, sakhawulana, sathi ha emadoda wasihlanganisa uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna libandla lelingu-one ngoba naye ungu-one. Labo nkulunkulu labanye uzunake kwaze kwaba neplural akusesibo. Ngena kuleli bandla ulive ukuthi bayambida yini uNkulunkulu. Nangabidwa akusilo libandla. Injongo yaNkulunkulu ngelibandla uthi nakakhala lomunye sikhala naye, nakahleka lomunye sihleka naye. Injongo yaNkulunkulu ngelibandla kuthi nasikhonta uNkulunkulu kube bete lokugceka lomunye. Injongo ngaNkulunkulu kuthi njengalosila sonke siphokophele kuye ekhaya. Kungakho ke Jesu athi kuPaula, ha, athi kuPetro, yebo, upon this rock, lonke libandla lami, kungumthandazo wami kuthi lingakhelwa upon this foundation. Uthi, my daughter, itolo lomunye makanginawuba khona kakwerumo ngathenga likhaya lemuntu solo sangena la siyamangala emabhadi konke akuhambi kahle. Ngisecele abafundisi bawuthandaza nami ngathi lesambulwa sibuyi kuwe, sivela kuSimakadze, ngoba naku wrong le foundation, naku wrong le base, singeke sifike ezulwini. Ikhona abazalwane ekuseni. Upon this rock I'm going to build my church. Can we as a denomination yase Word of Faith sivume ukuthi we shall serve no foreign god? Ligama lenkosi malibongwe. Ungacabangi ke ukuthi sisho uNkulunkulu lopendiwe wemiswa endlini kakho. Sikhuluma naliqotho lelilalukhalo, sikhuluma nalolunye la, sikhuluma nakulomnye lokuhizile wayokubhekisa le. Akusiko kwakabo uNkulunkulu. Siside Nkulunkulu. That is why Goliath was killed by a teenager. That is why David was able to kill Goliath, ngoba abeta naNkulunkulu. Goliath eta nekuthi ngi-enormous, ngi-giant, ngiyesabeka, and I have fought battles ngawina, ngiyesatshwa. Ungavumi kukhonda umuntu la kwesatshwa umshumayeli wakhona, la ahlonishwa size sihlale phasi khona. Akusilo lona mbamba ngilelithi worship team ingathatha ingoma athi angehluleka la moya ongcwele aqale kusiministerisha to all of us. Asikhondeni uNkulunkulu bazalwane munye ambhici futhi na anything uyabambelela. Wakhanza njengathi uyakhothanywa makeshongwe ekufuna sonke sithi esishosha phuma mfana mphuma, ungabuki nemuva, ungasho lutho, because thina bekukholwa sitho ukuthi ngcalamba. Siyabathandazela nje thi Nkosi, siyabathandazela Nkosi mabaphile. Munye uNkulunkulu, munye umtimba waNkulunkulu. Uyaqhubeka Paula uthatha ngoba boPaul boPeter bafute mbamba Jesu lekungiyena bebuka around ukuthi ngabe lendzawo lena kodwa ijwayele kwenta ini, bese uthatha lokho kuba sibonelo. Unele kubabona Paul uthatha umfanekiso wemtimba wemuntu, uthi libandla liyafana ncamashini ema parts of the body, kunemkhono, kunesandla, kuneliso, kunelunyawo, kodwa kusebenza harmoniously. Ungavumi sikuworship kuleli bandla, ungavumi sincenge wena sidakuxabanisa naNkulunkulu wakho. Ulifananisa nemtimba, titho temtimba. Nakugula sinye sitho semtimba, wonke lo mtimba ngathi ushayiwe. Phatha litinyo nje libe linye, hey, hloko ngazi uthi ngaka. Kusebenza harmoniously, kusebenza ngekuvana. Uyasuka Petro ubalayela lama parts emtimba, uthi kunema parts lasebaleni, kunema parts that we call private, kunema parts la delicate, kodwa munye loyo mtimba. Whether lamanye afihliwe lakanye akafihlwa, kodwa munye loyo mtimba. Nibobani baze nikhonta muphi uNkulunkulu? Nguphi lo nkulunkulu lothi na ula ungasidakali bese nikwazi kwaba mnyama sekukhona la sowushaya othokoza khona? Uyabambelela what is yours. Nkulunkulu emnyango, Nkulunkulu munye, Nkulunkulu emnyango, Nkulunkulu, hey, Nkulunkulu munye. Universality of the church. Yafuna babemthetho babephakathi esike sikhuluma kuleli bandla. Ezilibanza landla lanza liyadinga ukukhunjudwa about the universality of the church. Lobunye bethu la ngekhathi kwaleli phahla. So that nawuhlangana nalombethe tembatho letimhlophe usumxwaya. uNkulunkulu munye. Mthandazo awumangali ukuthi naye nahlangana nawe umangalwa nguwe ukuthi uphethe iBhayibheli faka isudu. Suvula umlomo wakho ujaje abantu. uNkulunkulu munye. Wambona aphethe induku takho wambona ashiya icathulo takhe ngephandle akukufaki wena. Naye umangala athi wena ungene njani? Uzama Paula kuyenyanyekisa indzaba ye division ebandleni la Kristu. Uzama Paula ukuthi siyicasukele indzaba ye division. Babemthetho your team that you used to pray for nalolo ifavor konyalo. Nakungake kube ne team within that other team. Sesivele siyawati imiphumela yakhona. Ngilokhu ke lokungafunwa ngiPaula. Kungako ebandleni laKristu kufanele kube nelibandla linye kube nemtimba munye waKristu ngoba phela singumakoti waNkulunkulu siyaticola lo silasicola ukuthi mhla ebonakala bahlabela abantu abamthi mhla ebonakala kuyawuba nje nithini philini. Are you even here? Nakubamba. Kufanele libandla likhonte uNkulunkulu munye so that nakabonakala sibe easily transformed kungabi lukhuni. Kodwa nangabe kuleli bandla siyawuhabarisha another church within this church, another denomination within this denomination, asikhohlwe bazalwane. Inkinga yesimolanyana group within a big group babemhlanga iyakholwakala lesimolanyana group. Ngakhuluma sengiphethe. Inkinga yesimolanyana group within a bigger group ine potential yekukholwakala. Like our pastor was saying this morning ukuthi watshela 2 sebatshele 4 very soon the entire church. Kungako bazalwane we are careful and we want to continue to be careful who to give the microphone. When you stand before a group of people make simangele usithelela moya wakho. Nkulunkulu emnye kulelinye libandla make phakathi uyawukhanza umfundisi wakhona nguye MC nguye chorus leader nguye loshumayelako uprotector nalibandla lasimakathe kuthi lingangenwa ngumoya wanoma ngangibani. Ngoba wema la waphatha i-microphone, you are actually magnifying your spirit. If it is not the same spirit from above, very soon leli bandla leli litabe lihleba, very soon leli bandla leli litabe ligana i-non-stop, very soon leli bandla litabe linatha tshwala. Kuyi-mistake besingathi sinika umuntu la singambuti uNkulunkulu. Injongo yaNkulunkulu. Bavulelwa nguPawula uvula lifasitelo uyabakhombisa ukuthi uNkulunkulu nakalifomisha libandla abathandekayo ufuna abantu labatawukhonta uNkulunkulu munye ufuna abantu labataba ngumtimba munye abantu abataba spirit sinye ngoba nakukhutshwe bhozo akukhuli lo bhozo wonke babe mohale the whole body iyakhula kukhutshwe bhozo. I want to salute you bandla lase Word of Faith ikakhulu Mathapha branch. Nginibonile kubodzadzewethu labakhutshiwe itolo nakuthande nganibona in your numbers nganibona nikhomba ukuthi kukhutshwe bhozo yebo kukhutshwe cikilicane yebo kodwa umtimba wonke uphathekile. Hallelujah. That is the kind of church that God has. That is the idea lanayo uNkulunkulu ngelibandla lakhe. LiBhayibheli lithi moya uyathobelana nase sikuleli bandla asakhuluma in the spirit thina labanye siyabinza moya ongcwele kufuna avuse lomunye amongst us to interpret nathi yatilimi letikhulunyiwe nangakamvusi uyawuphinze yena atihumushe ake kume bazalwane kudlala endlini yenkosi. Wazi wayo ngophilileyo uthi Paul nase abhalela libandla laseFilipi he is milder this time ukhuluma ngabo 1 labangu 4. Kanti ngale Ephesus ukhulume ngeba-1 labangu-7. Lengifisa kulichallenge libandla laNkulunkulu ikakhulu kulesikhathi lesi, mane sihlale kulo nkulunkulu longuyena yena. Ligama lenkosi malibonga. Nase uhleli kule foundation, bezwane, ubese ungabe usanyikatiseka, ubese ufana nendzaba yaseSiyoni lengena udanyadanyiswa. Noma ngabe sekukhulunywani ngemfundisi wakho, noma ngabe sekukhulunywani ngemalungu elibandla lakho, noma ngabe sekukhulunywani ngamake okhonta naye ebandleni, I shall not be moved. I choose to believe and understand what I get from the word of God. Utakwazi kwaba nemgrushana lomncane within a bigger mgrushana. Ay, siyavalelisa, bathandekayo, nako sihamba. One last point. Sikhuluma nasikhuluma ngalobu universality, nasikhuluma ngalobunye belibandla, abathandekayo, sikhuluma ngale doctrine. Ayisukwehluleka kunalento bebayipost awukodwa impela nako nandoda abo social media, siyawuphumula nini. Kunento labayipostile lethi kunjanjanyana abantu abethu nababukela bopopayi, sekune channel lethi kahle kahle the devil is a good man, the devil is not evil. That is the lie from the pit of hell. Munye uNkulunkulu. Sathane walahlwa ezulwini, wehliselwa emhlabeni. Siyavuma abe ingilozi, siyavuma behlabela naye kahle kamnanzi, kodwa siyala ukuthi kube nengilozi lehlabela kahle la kanzi phethe umoya waSathane. We refuse such doctrines. Asiwafuni. Sifuna idoctrine lethu khona uNkulunkulu futhi usesenguye. Sifuna idoctrine lethi akehluleki uNkulunkulu. Sifuna idoctrine lethi aza, he is not about kwehluleka nyalo. Sifuna idoctrine lethi uNkulunkulu awaqambe manga futhi akasindvodza ukuthi angaguqula ingqondo yakhe, uyethembisa yena ngaba safeza. That is the kind of doctrine, Nelly, that we continue to talk about in this church. Sifuna yona. Ningavuma singene emthandazweni? MC walamhla utangicolela kube sekuyangithathakalela angakasonzeli yena lapha. Paul displays liplani laNkulunkulu ngehumanity. Ake ngiphethe, bazalwane, ngekwekuthi we must promote oneness in this our denomination. Let's continue to promote oneness, noma ung-intercessor noma awusuye, but let us promote bu-oneness kuleli bandla. Ligama lenkosi malibongwe. I-foundation kwenteke siyisuse. Sengiphetha mbambamba-ke nyalo. Upon this rock I'm going to build my church. The church must be built upon a foundation lenkulunkulu lengatanyatanyiswa. Wabhala lolo bhalako wathi, "Upon God, the solid ground, all else is sinking ground." Ungavumi ukuthi njengemlomsha impilo yakho ihambe nje ungakhondi uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu is the rock. Kwahlabela umuntu wathi, "Jesu lidwala laphakade, Jesu akekho sozabikho Sozabikho ofana naye." Ofana naye. Singashona phi sisuke kuye? Babe phakathi, siyacela ukuthi osivalela, baba. Sozabikho ofana naye. Singashona phi? Singashona sisuphi? Sisuke kuye. Kuye. Akakho sozabikho ofana naye. Singashona phi? Singashona sisuke kuye. Sisuke ku Sisuke kuye, akakho sozabikho ofana naye. Jesu, Jesu lidwala. Alekho Sozabikho Lo. Asivale emehlo, siphakamise tandla tethu, sitowuthandaza. Ulithwala. Thank you, Jesus. Ulithwala. Oh. Hey. Hey. Siyabonga Babe wethu longcwele nalamuhla. Uyakhazimula. uNkulunkulu. Nkulunkulu. Usesihlalweni sebukhosi, uyabusa kuze kube Uphila. phakadze. Konke kusemavini akho. Usuka emaphakadzeni uye emaphakadzeni. Siyabonga. Kude lonjengawe, Nkulunkulu, futhi akasoze abe khona lonjengawe. Nkulunkulu munye. Siphakamisela lonke lidvumo kuwe. Sozabikho. Sithi busa njalo etukwe timphilo tethu. Akakho ofana nawe. Mana njalo, Nkosi Jesu. Thank you, Lord. Umuhle nakulesikhathi, uyamangalisa. Thank you, Jesus. Imisebenzi yakho ayichazeki. We worship Nkulunkulu. you. Siyabonga ukhuluma nathi ngalendlela, imiphefumulo yethu igcwele kukubonga. Kubeka, Nkosi, usiphe imana levela ezulwini. Uma sidla lemana, timpilo tethu titawuchubeka njalo, tichubekele kujuleni. Babe, siyabonga, livi lakho liyaphila. Siyabonga ukuthi nelibito lakho liphakanyisiwe. Sesiyatikhethela kutsi sine kude lokunye lesitakuphakamisa, sitawuphakamisa Jesu asesiphambanweni, simphakamise avukile, alehlulile lithuna, simphakamise asinqobela, asiholela njalo edvendveni lekunqoba. Nkulunkulu wethu, sine sesiyatikhethela, angeke siphakamise lamanye emabito, even neligama laleli bandla, i-Word of Faith International Ministries, angeke siliphakamise, but sitawuphakamisa uNkulunkulu lofuna libandla lakhe libe nebunye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Livi lakho, Nkosi, liyasitshengisa, lithi libandla lakho uma limunye, kude lokutawumelana nalo. Siyabonga, Babe, kukhunjutwa emandla ebunye, emandla ekuphakamisa uNkulunkulu yena yedwa avukile kulabafile, yena yedwa alinqobile lithuna, ngegama lika Jesu Kristu. Babe, siyabonga, umuhle, Nkosi, uyakhatimula. Yenta, Nkosi, tinto letimangalisako etimpilweni tethu, wendele lidvumo lwakho. Siyathembisa njengelibandla nathi, Nkosi, sitakukhonda singakubhici. Ngeke sikhonde labanye bonkulunkulu, ngeke sikhonde boDiana, ngeke sikhonde boDagona, but sitawukhonda wena wedwa. Wena wedwa uphakanyisiwe, wena wedwa uyaphila kuze bephakadze. Luduma, Nkosi, alube kuwe manje naphakade. Amen. Asimshayele tandla Nkulunkulu. Ulithwala la. MC aseta ngembili, praise team iyasihlabelela. Praise the Lord. Sozabikho ofana Jesu. Jesu ulithwala, yebo ke. Jesu ulithwala, ulithwala, ulithwala la akekho. Sozabikho.